Oke, selamat siang teman-teman. Hari ini saya mau memberikan informasi lagi mengenai ATM atau uang. Misalkan teman-teman melakukan penarikan di mesin ATM, uangnya nggak keluar, tapi saldonya sudah kepotong. Oke, ada dua cara. Misalkan teman-teman pernah mengalami kejadian seperti itu, yang pertama yaitu teman-teman harus telepon call center dulu. 14017 call centernya di sini ya, nanti saya tuliskan di atas ini 14017. Nanti teman-teman telepon langsung ke call center, provider apa aja bisa, terserah teman-teman. Tapi untuk tarif telepon call center saya kurang paham. Sepertinya untuk tarifnya sesuai dengan provider masing-masing. Jadi teman-teman telepon call center, nanti bicara sama operator, nanti biasanya ditanya nomor rekening, nama ibu kandung, terus tanggal transaksinya itu kapan, dan lain sebagainya. Terus biasanya teman-teman akan diberikan SLA atau dijanjikan uangnya kembali ke rekening itu kurang lebih sekitar 14 hari kerja, seperti itu. Terus yang kedua, teman-teman bisa datang ke customer service dengan membawa buku tabungan, KTP, sama ATM. Terus yang bersangkutan juga harus datang langsung ke unit kerja terdekat tersebut. Jadi nanti teman-teman disuruh untuk mengisi formulir namanya form komplain. Nanti teman-teman diisi sesuai dengan data identitas yang ada di KTP. Nanti customer service-nya menginput data milik teman-teman ke sistem yang ada di komputer. Nanti teman-teman akan diberikan waktu selama kurang lebih 14 hari kerja. Nanti uangnya akan dikembalikan ke rekening teman-teman, seperti itu. Tapi sebelum teman-teman pada saat penarikan di ATM uangnya nggak keluar, saldonya udah kedebet, teman-teman jangan langsung keluar dari mesin ATM. Tapi teman-teman kalau bisa ditunggu sekitar 1 atau 2 menit, teman-teman masukin kartu ATM-nya lagi ke mesin ATM, nanti teman-teman cek saldo ulang. Soalnya ada beberapa nasabah yang uangnya dikembalikan dalam waktu berapa menit, seperti itu. Jadi teman-teman harus lebih teliti lagi sebelum teman-teman lapor ke call center sama ke CS, dicek dulu apakah saldonya udah kembali lagi atau belum. Ya, seperti itu. Nanti teman-teman setelah laporan, nanti teman-teman sekitar 2 minggu balik lagi ke customer service, minta diprintkan buku tabungannya, apakah uangnya udah dikembalikan atau belum, seperti itu. Dan teman-teman kalau mau laporan itu harus pilih salah satu, pilih ke call center atau pilih ke customer service. Jadi jangan bikin laporan double, nanti selesainya lama, seperti itu. Oke, demikian informasi dari saya, semoga bermanfaat. Kita ketemu di video selanjutnya. Terima kasih.